Azul fell-awen, fell-akent. Yid-neɣ, mazal-aɣ deg At Leḥsen, deg usebdad n Yidir, n unaẓur amaḍal Yidir, ad fell-as yeɛfu yerḥem, di tejmilt tamenzut n tmettant-is, yid-neɣ gma-tneɣ Ɛebderreḥman Ǧennan. Ɛebderreḥman Ǧennan, yiwen seg qriben-is. Seg qriben. Seg qriben unaẓur. Azul fell-ak, gma-tneɣ Ɛebderreḥman. Lxir fell-awen, anṣuf yes-wen. Allah yesselmek. Mi d-terzam ɣer dagi ɣur-neɣ. S lferḥ d ameqqran akka i d-nruḥ i wakken ad neḥḍer tajmilt-agi i yettuɣalen i lmend n le premier anniversaire de la commémoration du décès n wedrar-agi, adrar ameqqran, Mass Yidir. Tanemmirt-nwen. Tura bac kan ad nemmeslay, ad neqqim kan deg usmekti. Ur ilaq ara nettu daɣen yiwen n lemtel i yeqqaren deffir yal argaz tella tmeṭṭut. Alors ass-agi, icebbi Rebbi tajmilt akken ad txuṣ cwiṭ, imi ur d-nuddir ara yemma-s, ad as-yeɛfu Rebbi, ad as-yeg Rebbi la ṭraḥa d ṛṛeḥma. Cabḥa, Nna Cabḥa At Lewnis. Fell-as yeɛfu Rebbi, yemma-s n Yidir. Axaṭer icebbi Rebbi. Ayagi akk, ayagi akk i d-nemger. Ayagi akk i d-nemger meqbel annect-agi. Mass Drapeau. Neɣ annect-agi akk ula d-nemger si Yidir, ad nemger, u mazal ad nemger sɣur-s, cukkteɣ i t-iẓẓan d Nna Cabḥa, ad tt-yerḥem Rebbi. Ma yella twalam l'humanité, l'humanisme di Yidir, ur ilaq ara nettu belli tura Nna Cabḥa i s-d-ikka. D tameṭṭut, amek ay d-nniɣ, ula nettat d tagejdit, lemmer ulac-itt, ula nettat ur yettili ara Yidir akken. Zemreɣ ad ak-iniɣ a gma-tneɣ Ɛebderreḥman belli deg yiwet di tuɣac-is i yecna Yidir, yerra tajmilt tameqqrant i tyemmat. I tyemmat en général, même anda akken i yecna Ssendu. Ssendu, mačči ala Ssendu. Dinna mačči kan yerra tajmilt kan i yemma-s kan weḥd-s, mais yerra tajmilt i tmeṭṭut s umata. C'est-à-dire akken tebɣu tili tmeṭṭut, parce que tameṭṭut tezmer ad tili d tameṭṭut-ik, d yemma-k, d weltma-k, d yelli-k. D yelli-k, ça veut dire yerra tajmilt i tmeṭṭut s umata. I tmeṭṭut s umata. Et à travers tajmilt i yerra i tmeṭṭut s umata, yerra-tt i yemma-s, bla ccek. En particulier, bien sûr, c'est tout à fait logique. Alors, ilaq ad nessulini belli akken Cabḥa ad tt-yerḥem Rebbi, tameṭṭut d wawal, tṛebba-d argaz, sanga, amek ay d-iniɣ, l'importance i txeddem tmeṭṭut. Sanga tezmer, acu tezmer ad txeddem tmeṭṭut. Ça veut dire, tesɛa-d argaz i yezgren akk tilisa n ddunit. Argaz, c'est l'homme de l'humanité kamel. Bien sûr, il a enfanté un homme qui est devenu par la suite l'ambassadeur de la chanson amazigh. De la chanson et de la culture amazigh. Et un chanteur d'un triple engagement, comme je l'ai dit tout à l'heure. J'ai dit que c'est un chanteur à engagement humanitaire, politique et identitaire. Voilà. D yiwen yecnan f ddunit, d yiwen yecna f ddunit, yecna f kullec. Même balak, ahat, yiwen lweqt aṭas i t-yesḍelmen mi yecna netta d Cheb Mami. Non. Déjà nekkini, nniɣ-t-id asmi akkenni, ilindi mi akken i yemmut dagi kan. Tura, asmi lliɣ di lɛesker, di la place d'armes, sliɣ-as ay Azwaw s umendil awraɣ. Lemmer ur tt-yecni ara netta d Mami-nni, tili ahat ur tettɛeddi ara. Parce que neẓra belli que depuis X temps, ils ont, lḥukuma, la tout, teɛreḍ ad texdem kullec bac elle va essayer d'arrêter la propagation, l'émancipation de la culture berbère. Mais nekkni, mzeyya, nesɛa yiwen urgaz am Yidir, ahan, yezger akk tilisa n ddunit, yessaweḍ-aɣ sanga, yessaweḍ-aɣ ula ɣer le pôle Nord. Zemreɣ ad ak-iniɣ, Yidir, ass-agi ulac acu n uɣilif yellan, ma yecna netta d yal yiwen unaẓur, axaṭer c'est un chanteur universel, amaḍal. Justement, Zemreɣ ad ak-iniɣ ass-agi ur d-yewwi ara lḥal i wakken ad d-nemmeslay ayɣer yecna d flan neɣ d flan. C'est tout à fait normal que Yidir ad yili sollicité par tout le monde. Sollicité, u yerna daɣen ilaq ara nettu belli yebbuḥra lmux-is. Yebbuḥra mliḥ lmux-is. Yebbuḥra mliḥ lmux-is, ça veut dire, amek ay d-iniɣ, yeqbel mkul yiwen. Yeqbel mkul yiwen. Tura netta, am akken i qqaren les Français, il a voyagé par ma jeunesse. Netta, il a côtoyé beaucoup plus de culture, beaucoup plus de gens. Alors, mačči ala lɛibad-nni kan i yekkuṭwayi seg wayda i s wurmi d-yewwi. Même netta wwin sɣur-s. Mebla ccek, mebla ccek. Même netta wwin sɣur-s, ça veut dire, ma k-qqaren, ddu d win t-yifeḍ. Wi k-yifen, anda ad tawḍeḍ. Yeɛfu Rebbi. Yeɛfu, d awal lɛali. I tejmilt-agi i yuɣalen i unaẓur amaḍal Yidir, ad fell-as yeɛfu yerḥem, ilmeẓyen n At Leḥsen. Zemreɣ ad ak-iniɣ ula d nihni uklalen, i wakken ad asen-nerr ula d nihni tajmilt f leqdic-nsen. Cukkeɣ, axaṭer tura la star-agi kan tettwaxdem-d cwiṭaḥ précipitamment. Ça veut dire, iḥreṣ-aɣ-d cwiya lweqt, d wamek i neqsed ad s-nerr tajmilt kan, ad tt-nessemɣer akka cwiya. Parce que daɣen, ilaq ara bnadem ad yettu belli deg liḥala-yagi sanitaire, ur tezmireḍ ara ad tprojetiḍ des projets par rapport au Covid kan. Alors, di teswiɛt ur tayeḍ kan, neqsed-d, nejmeɛ akka kibba gar-aɣ s ilmeẓyen, nekker-as i ccɣel kan. Ma daɣen ilaq ara ad nettu yiwet lḥaǧa, ilmeẓyen kan, llan wigad i yellan dagi kan, xedmen, llan wigad i d-ifinansin wihi yellan di lɣerba. S umata. Tanemmirt i widak irkelli i d-ifkan afud, ama dagi di taddart n At Leḥsen, daxel, ama d agad yellan di berra, kul yal yiwen s wacu d-ifka afud-is, yal yiwen s wacu d-iɛawen. Axaṭer tura le projet-agi, ahan ad nexdem, zemreɣ ad d-iniɣ, yufa-d iman-is. Yufa-d iman-is, yebḍa ɣef sin. Tella ayen i yettwaxdamen en urgence, am umkan-agi ugaṭun-agi d unnat, mais umbeɛd qqimen-d les revêtements yakan yakk le barreaudage, et ainsi de suite. D'abord, bnadem ur ilaq ara ad iḥemmeq di ṛṛay ay yeṭṭef, s wacu ay ikemmel. U yerna awufan, mkul yiwen ad d-yefk afus-is, afus n lemɛawna. Mebla ccek, ilaq, macala ilmeẓyen, lɣaci n At Leḥsen i d-yewwi lḥal ad d-ɛiwnen. Leqbayel s umata. Justement. Leqbayel s umata anda ma llan, ama di tmurt n Leqbayel, ama di yal tamnaḍt n tmurt n Lezzayer, ama di berra, i d-ilaq ad d-ɛawnen i wakken ad tili la fondation Yidir ɣer zdat, dagi di tmurt n Leqbayel. Inchallah. I wakken ad tili yiwen usebdad nniḍen deg umaẓal, di Tizi Uzzu. Acuɣer ala di Lezzayer tamaneɣt? Leqdic teddun ur zdat, inchallah. Tura dinna, bnadem ad d-yefk tiktiwin umi yezmer. Bien sûr, mebla ccek. Tura ad d-nini ad nexdem la stèle, nexdem yiwet la stèle n Yidir di Lezzayer. Yezmer ad yeqqim kan dagi ɣur-neɣ d awal. Ur yettɣimi ara d awal, Yidir, Leqbayel irkelli. Mačči kan Acuɣer nezmer Leqbayel, l'humanité yakk, nezmer ad nemɛawan akk. Tura ma akken i k-qqaren Iṛumyen, les finances, c'est l'arme de la guerre. Ah, bien sûr. Il faut avoir les finances nécessaires bac kan bnadem ad yedéveloppi tiktiwin-ines. Aman, aman, nemɛiwan, afus deg ufus. Ah, winna d ayen ibanen. Takumt ẓẓayen ad tefsus. Winna d ayen ibanen. Ihi, amek ihi? Ah, winna. Ma yella yal aqbayli ad d-yefk afus à la grandeur, pour honorer la grandeur de l'homme. Cwiṭ, cwiṭ, afus deg ufus, ayen takumt ẓẓayen ad tifsus. Winna, ma akken i s-nniɣ. Ameddakel, winna, ma akken i as-d-nniɣ. Mačči mi tewweḍ s ajmam ad tt-nenɣel. I nessarem ad neddukel. Ulamma nemgarad di tektiwin, lfayda d tiwinin. Ma yella neddukel, kulci yeshel. Aɣbel-nneɣ, ilaq déjà, illa le mal di tudrin, illa le mal di Lezzayer kan. D acu le mal amezwaru? C'est la division. Lɛibad tasertit-agi, lɛibad tasertit kan di dwaɣ. Semḥ-iyi kan. Tanemmirt-ik a gma Ɛebderreḥman. Ṣaḥa, ruḥ di lehna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mazal ihi, mazal-aɣ ihi daki deg Wat Leḥsen, taki d tameɣra i d-yellan, taki d tameɣra i d-yellan d tajmilt i Yidir, sɣur yilmeẓyen n At C'est dommage, c'est bien ça, voilà. Waki d-tettwalim d urar n lxalat akked yilmeẓyen n taddart n At Leḥsen, d tajmilt i unaẓur ameqqran amaḍal Yidir, ad fell-as yaɛfu yerḥem. Si taddart n At Leḥsen. Seg Ugni n At Leḥsen, anda yella usebdad-agi d-tettwalim, ad awen-iniɣ atmaten tisetmatin i ɣ-d-ittwalin si yal tama, sslam Rebbi fell-awen ar tikkelt nniḍen. Lḥu-yi a ɛemmi ssaɛa.